Pini kadokave pherangke abitung aphan sitame nelitum WKSA ahin pen aphrangsi kero pajir-iklo nanglitum ladak kevang apot. Lasi nelitum pini ladak labangso amei kepha mate labangso press meet nelitum kangni pon aphuthak lake non penap kevangji nelitum ladak council gate athengno mate la post office athengno ladak nelitum dharna padoponji, la song throk chelang pensi lapen lake political labang lapuso aphan kali, all Karbi Anglong, nelitum jisu laso kemang mate la Karbi Anglong border di lahai kaphuthak si nelitum labangso adharna nelitum penap padopon-ikji lapen ladak nelitum kachoningri kangtung abang lahelo, ilitum khei pu abang chemathasi penap labangso dharna abang nanglitum nangchetongdun asonte pusi nelitum WKSA ahin pen aphrangsi nanglitum aphan choningrilo. Athe ilitum Karbi labangso Karbi Anglong achivet adang alongsi itum la khei pu chinghon thekthe pen party patherong mate lapuson party amen pen itum chijong thaprong pulo tangte ilitum akemang mate bangsong keledun nangji adim abang itum ledun thektherekji pusi nelitum mathapon. Lasi nelitum non labangso amei kephapon abangke all Karbi Anglong along kedo political atum an sitame dak nangchingrumdunlong lapen ke organization atum an sitame dak nangchingrumdunlong. Athe nelitum ladak Karbi Anglong aphan ke isi hemprek asong along ke kemang alongsi nelitum sitame non dak WKSA sitame nelitum ta cherapdunlo. Lasi nelitum abangke komane a-political alongsi nelitum support, mate komane a-political alongsi nelitum support pu kali. Seta penap abangke itum labangso adui ahoi, kadokave adui ahoi apotsi labangso nelitum ke cherapdunji ke nongso laho pusi nelitum penap a-program aphansi nelitum non dak phaponji. Penap nelitum kechengponji lake 10 baji pen ladak nelitum song throk do, labangso song throk lake nanglitum penap sitame hadak banner sitame thekpon-ikpo lapen non nelitum ladak sitame labangso banner nanglitum tulipon-ikdet non, ladak ketok kadokave sitame dak dolaplo. Lapusi laso ketok atengsi nelitum sitame penap abangke hadak dharna abangke padoponpo lapen labangso dharna abangke nelitum nonsi kechenglang lapen non aphrang sitame lapusonsi nelitum chesongponbomji pusi la kadokave la song throk atum sitame ningjepon. Halabangso kachesong along ke lake KNC, ASDC latum ta dopo, lapen itum Women KSA ta dodunpo, lapen asonangsi KSA Youth Forum, lapen ke APHLC Women Wing latum ta lo, lapen ke lapusonsi prekjam prekjam asong nong nongku ke nelitum dak song throksi an thekponlonglo sitame non kevangji atum sitame dopo pusi nelitum arjuponlong. Athe itum labangke kadokave Karbi Anglong khei aphan tema lasi nelitum ta WKSA atum ta lasi ladak abangke cherapdunji pusi nelitum ta chesikponlong. Lahelo. Eson alam do theklang, non kedamtang, non hetjong kedamtang haladak Lahorijan along Boro pen Karbi pu lapuson alam chethangplup mate kisuman atum nelitum aphan pini kaningje lapuson nelitum charjuponlong mate chethekponlong. WKSA atum mate belek belek asong atum hala border along kedam amatsi lapuson Boro pen Karbi akhei aphuthak lapuson kacharvo alam kepaklang pu lason nelitum charjulong. Sitame labangke nelitum kethan paklar kangtung abangke lahelo. Nelitum abangke lake Boro pen Karbi pen lapuson charvo-i nang pu alam kali. Athe pi apot ma pulote haladak Boro atum already kedotang bang ahemphu alongle ladak punu Augustine Kramsa alangli patta already kedotang. Haladaksi labangso Boro atum hadak dobom pu. Lasi laso karjulong pusi itum ke mane pupu lahin lahin lan alanglitum angbong kachingki kachethan kepangsamdunji aphansi nelitum ke kedun. Lapusi lake all Karbi Anglong along kedo Boro atum halatum kipudam kali. Halak jitu non dovong a-Boro atum apen lapu jitu la longle amei latum angbong lahin lahin chibuji seroi mate lahin lahin chidiya seroiji aphansi nelitum hadak kedam lasi. Nanglitum sitame lahai abang manghu nangne. Athe ilitum la social media along komane ketok thap, komane lason kepost thap dopik lasi lahai nanglitum nang manghu nangne. Athema Karbi Anglong along kedo konane halanghin ta Boro do, ba konane Boro do, konane dopik itum Karbi Anglong Boro kedo atum sitame itum halahai atum aphan pudamde. Lapen Karbi pen Boro angbong kopine lam charvo nangpo aphan ta kali. Just only halapu border along kedo labangso don throkkep a-Boro atum hadak lapuson dokok apotsi latum pen kopine kachingvai jangji akenang dopo ajoksi nelitum ta hadak kepangsamdunji aphansi nelitum ta kedunchot. Lasi arnisi kedamtang Lahorijan along punu Augustine Kramsa alongle along la don throkkep a-Boro atum aphan anta kali, matro don bangphli do hadak, Michael Boro, lapen Digen Boro, lapen labangso Sukpi, lapen inut la Digen Boro apiso. Latum bangphli aphansi nelitum sitame kang lapu kachingki kachethan dam aphansi nelitum ta kedam. Lasi ako nelitum so-arlo asong pen nelitum ke isi kaningje dam kangtung abangke hala Digen Boro asopi alangli nelitum sitame theklonglo social media along la sorkari gaonbura mate rong asar la advisor Augustine Kramsa aphan alangli lapuson ardep chet lapuson si nelitum theklong. Lasi labangso ardep chet abangke the pen abangke alangli sitame inut so-arlopi apotsi inut rong asar mate laso advisor aphan kardep labangke nelitum ta chelangno dak lapusi alangli abang ta vang pen la diya nangchohang asonte pusi nelitum ta mathapon lapen vang nangji alangli. Nelitum ta me non lo sitame paleji alangli lapuson lahin lahin chingki sere kachibhong pen kali lamsam pen pupu lahin lahin kachibuji seroi pen apot alangli vangsi la Augustine Kramsa rong asar amei laso advisor aphan alangli diya nangchohang nangji pusi nelitum WKSA ahin pen ta alanglitum aphan kedo lo pen phaponpo lahelo. Labangso dharna along abangke nelitum main abangke ladak ke number one abangke eviction, immediate eviction of illegal shelter lahai settlers who have newly encroached lapusonsi mane akimi kevang kedo ningkan hini ningkan thom ason kedo mi labangso lapuson atum aphan lapen ke number hini abangke Lahorijan anatthu PRF lapen Daldali Forest Reserve. Laso proposed grazing reserve village laha lalo lapen ke number kethom abangke strict eviction to stop illegal influx into Karbi Anglong lalo lapen number four abangke strict measure to prevent further encroachment lapen number five abangke protect Karbi Anglong lands, indigenous identity and resource. Lasi laso aphuthak si non nelitum abangke penap abangke chesong ponpo. Hot la Karbi Anglong aphuthak border laso aphuthak si nelitum penap abang chesong ponji. Lasi ladak ke political pu alam ke kalilo, all Karbi Anglong along kedo political atum an sitame nanglitum sitame ladak vang pen chesongdun me athe pi apot ma aphuthak kekhai lapen border aphuthak la Karbi Anglong ahoi adui alam la.